Sljedeći pojmovi iz islamskog svijeta, a u stvari iz arapske kulture i podneblja, su očigledno vezani za Srbe i našu baštinu. To su ili naše riječi ili imaju korijenu riječ Srb sa ubačenim samoglasnicima radi lakšeg izgovora. Sabur je arabizovana srpska riječ sabor. Namaz je namaz, pokret rukama kada se ponaša mazanje nečega po licu. Divan je divan, Tripoli je Tropolje, Libija je Ljubija, Arabijsko poluostrvo je u stvari Sarabijsko. Čak i gradovi Meka i Medina su očigledno srpske riječi. Meka u smislu mamca, a Medna nešto vezano za med. Slijede riječi koje su dobile ime po Srbima, jer su to prvo vidjeli u njih. Šerbet, serbez, surban, od čega je nastala riječ turban ili šubara, pokrivala za glavu. Serbilj. Mnogo šta smo mi Srbi u svojim pohodima po svijetu donijeli drugim narodima. Recimo, tkane i podloge sa raznim motivima nazvane su po nama. Serbade. Ili alatke i oružje. Srb. Sarblja. Nije rijedak slučaj da se azbučno slovo S, koje liči na abecedno C, što namjerno pogrešno, što iz neznanja čita kao K. Pa je tako riječ kurban u stvari surban, a to je u stvari posjek za prezimljavanje kojim su Arapi dali vjerski karakter. Nasilu duhoviti će reći, naravno da je sve srpsko, evo i Muhamed ima dvije srpske riječi u svom imenu, Muha i Med. Ali to nije tako. Mu-Hamed je izvorno, ali eto, neka probavaju nasilnom duhovitošću negirati istinu.